jurnalı çıqarmaq niyetimiz bar edi. Ve o vaqıt daa rametli şairimiz Şakir Selim dedi, ve qızlar başlañız, men sizge yardım eterim, men sizge arqa olurım dedi. Ve biz o vaqıt Şakir ağanıñ qızı Lenyarnen başlağan edik böyle bir jurnal. Soñ Zarema Hayredinova, belli bir qadın, bilesiz, pek faal bir qadın, o bir leyha qorçaladı, Qırımda qadınlar liderligi. Ve o leyha çerçivesinde bir jurnal çıqarmaq şansımız bar edi. Zarema çoq sağ olsun, o şansnı o maña işandı ve biz böyle bir qadınlar klubı açtıq. Büyük qısmet olsa, oktâbr ayında klubımıznıñ on yıllığı olacaq. Kelecek yıl mart ayında ise jurnalımıznıñ çıqqanına, endi mecmuamıznıñ çıqqanına on yıl olacaq. Biz bu yıl oña azırlanamız. Yazılacaq şey çoq. Şusı bar ki, mecmuada çalışqan, mecmuada iştirak etken insanlarnıñ birisi bundan maaş almay. Bu tek bir göñül işi. Bilesiñiz, böyle iş, men bellesem, bir kimse yapmaz. Amma sağ olsunlar qadınlarımız, mına Elmaz Bahşış olsun, Lema Hayredinova olsun, başqa da qadınlar, elbette ki, öz yazılarını devamlı yazıp oturalar, tercimege yardım eteler. Ve bu şimdi mecmuamız tolusınen böyle hayır parasına, hayriye parasına ve böyle bir sponsorlarnıñ yardımınen, bir insanlarnıñ yardımınen çıqa. Ve elbette ki, biz jurnalnı satamız. Şimdi mına eki yıldan berli biz abune de, böyle halq arasında abune, resmiy abune degil, böyle abune de teşkil ettik ve abunecilerniñ yardımınen elbette ki, devam etemiz.